Halo Bunda, saya sebagai seorang apoteker seringkali ditanya nih oleh bunda-bunda, obat batuk apa sih yang paling ampuh untuk anak-anak? Karena anak saya itu sudah mengkonsumsi antibiotik secara rutin, namun kok batuknya masih ada? Atau batuknya kok sering kambuhan? Kita bahas ya Bunda. Jadi, batuk itu bisa disebabkan oleh bakteri dan juga virus. Bila mana batuknya disebabkan oleh bakteri, kita dapat mengkonsumsi antibiotik namun atas anjuran dokter ya Bunda. Nah, bila mana batuknya disebabkan oleh virus, kita tidak perlu menggunakan antibiotik. Cukup dengan mengkonsumsi suplemen yang dapat meningkatkan imunitas tubuh kita, makan makanan yang bergizi, istirahat yang cukup, dan hindari faktor yang dapat menyebabkan batuk itu kambuh. Semoga bermanfaat ya.